Trial-na mei mei a la ni aw. An lo share unla a link hai kha. Ticket cut an tam lei khan maw. A sound kha ṭha am a ṭha naw khom zuk en sien la. Sound hung le hung naw. Nghak sawt naw mei ni, nakie ei save ding tho a na maw, en nuom an len en nawk el ding. Net a ṭha naw am a ni. An en thei. A fe maw. A sound a um, a sound. Ṭha tho maw. Net i nei ṭha naw a ning a tih. Copyright um a ti. In inkhat zo chun chu, hei zuk share unla group-a hai dam le, group-a i share chun nuom a le status hai dam khan hei meta la khat. Pathien nei share unla. In share, ei, hi taka um po nei share zo thaw khat vel pha pha le. Ei ṭan el ding ni raw se. An lo share sung a lo en zing dam ei lo um pal chun chu. Khang khan lo suk naw unla, lo la nghak fan fan ei tiu aw. Nakie ei hung ṭan vat ding an ta. Group-a hai lo share leiin. Ei share zo thaw khat pha pha le, hung ei ṭan ding ni sien. Live program tak. Tuta mi chu innghak bum nang deu a nih. Ei la zuk innghak bum. Thlirtuhai lo la nghak fan fan ei tiu. An en tan, en tan te. Tu mani aw lo en kha. Hung comment pop pop ro in nuom an le. Tu mana a live a lo en hmasa tak khom kha. Khaw taka an dawk a lo en am a nih, from Thailand am a nih ti a dang maw. In nuom an le, lo zi. Like dam lo like pop pop unla, comment khom khan in nuom an le, in number dam kha in lo hriet chun chu ticket cut tuhai khan. In number hai dam kha, comment-a dam khan lo ziek unla. In man el thei ni aw. Ei ṭan thei an ta. La ṭan thei naw deu maw. Ṭan thei in ti phat phat khan ei hung ṭan an el kha tieng, kha tieng a um hai. Mi 10 bek in hung en hai sin ti kha ei in. Tuhin mi iengzam an um ta, a en kha. Mi pariet, pahni an la bak a. 12 maw an tling ta. Mi 12 an tling ta chun chu ṭan zai hei rel tum ei ta. Le, a hmasa takin, thlirtuhai popo, HSA Diphu unit hmingin kan hung lawm lut cheu a. Kei hi John Lalsandam Hmar ka nia, HSA Diphu unit-a Vice President chelh lai zing ka nia. Chun ka sira inṭhung hi Jenny Nampui, ama hi tuhin Finance Secretary chelh lai zing a nia. Vawisun, vawizan hei ti ngei ti, ei lottery draw ni ei hang tlung nawk ta. Chu chu, hi tuhin lottery ei hang draw ta ding a nia. Ei draw hma hin hril ding chite a um a, chu chu lei hril hmasa ngei ta, dan le dun hai dam, a thaw dan ding hai dam, ei hung hril ding a nih. Le tuhin, A thaw dan ding chu hi ang hin ning a ta. A cut tu hi mi 1 an thoka 800 plus ei um leiin, ring nekin a cut ei lo tam hle a. Chu chu, chu chuonghai popo chu chance ei nei seng thei dan dingin, tuta ei hung thaw dan hi midangin an thaw naw dan ang deu khawm a ni el thei a. Chu chu ei hung hril hmasa ni sien. A bul an thoka tawp chen, a draw hun chen le, tuna maman ei hriet theina dingin a tawp chen lo la thlir fan fan dingin thlirtuhai ei hung inngen cheu a nih. In nuom an le thlaisung hun dam a nia, thlaisung pum dam a lo en zing thei a nia. Bu fak hun khawm a nia, nuom an le bu fak hun khawlai leng khawm ei lo dam. In enna hmun, in umna hmun seng khan, in lo en mei mei thei a nih ti chu ei hung inhriettir phawt cheu a nih. Le a thaw dan ding chu hieng hi ni ta, ka ruolnu Jenny hin ka ṭulna a mi hung ṭhangpui a ta. Chu chu ei hang thaw dan ding ni sien. Kar laka hla khawm ei sak tir el thei a nih. Le, hi takin hmethurna bowl pathum a um a. One, two, and three. Hi a ruok vawng a nih, sunga iengkhawm um naw ni hi. A ruok zie chu ka khat chauin an naw a, ka sira nu khawmin iengkhawm a um naw maw hin. A um naw, iengkhawm um naw ni. Kha lei khan iengkhawm sie lawk a lo um naw a, ana chu hi taka hin number hai hi pakhat khatin ei hung sie lut ding a nia. Chu chu lo ei en ei ta. Hi takin 0 to mi 800 an ni leiin 0 to 8, first digit number a ni ding a nia. 0 to 8 hin sie ngei ta, hi takin 0 to 9. Chun hi khawmin 0 to 9 ei sie ding a nih number. Hi hin paper hai indung sa vawngin a um a. A proof na dingin pakhat khatin hung suklang ka ta. Hi hi 0 a nia. Tawrin hmu hman a maw? 0. 0. 1. Inhmaw bek loin ei hang thaw tum ding ni raw se. Ei lawm a nia tam em leiin maw? 2. 3. 4. 4. 5. 6. 6. 7. 8. 8, hi hi 9 a nia, hi hi 9, 8, 800 chen a um leiin 9 hi chu first digit number an thei naw ding a ni leiin. Hi hi chu cancel, hi takin ka hmain ka de hawn ding ni sien. In mit hmu ang e, 9 hi ei hang de hawn ding ni raw se. Ha. A ṭha ta khan chu chu. Hi hin 9, 8 chen digit kha um ta. Kha kha, hin ei lo sie ding ni sien. Chuong bawkin hi 0 to 9, no, 0 to 9 a um ding a na khawmin 0 to 9. Awi sawt nawna dingin a ruolin pakhat khatin ka sira nu Jenny le kan hung thaw ding ni sien. A hmasa hi va mi la line entir pei ti aw. 0. Ti ve pei ro nuom an le. 1. Ṭha deuin thlep nawk pei kan ta. Tuhin number iengzat le kha? 2. 2. 2. 3. 4. A lan dik pei a. 5. 5. Ehe, a let le. 5. Ehe, ka ti ngan thokin an dik a, nangni ti an thok khan chu. Dik naw deu te. 6. 6 le 9 hin ang vang leiin. Naki ei buoi nawna ding khawma. 7. 7. 8, hi chun dik thei ve ve ni. Chun 9 hi fina ding chun, hi lai hin NINE, 9 ti hi ei ziek sa a nih. 6 le, hi nei thaw chun 6 a nia. Hin chun 9 a nih. Kha lei khan ei buoi naw, hi ta khan, A word-in ei ziek a nih, NINE nine ti hi. NINE nine ti kha tieng fawkin lo en ro le. A hmu fie nawhai chun tarmit dam hei bun unla, hmu fiena ding. Le, tu khan hin 0 to 8 a um a, hin 0 to 9, 0 to 9. Hi takin three digit number a na ei lottery hi. Hi taka hin number pakhatna kha ei thlang phawt ei ta, chun chu zoa number chu hin ni nawk a ta, chun hi hin a ni nawk ding a nih. Tu hin ei buoi el thei, 1 ka ni si na chu zero digit pathum um chun chu ei buoi thei tel thei na. Ana chu 1 khom khan a hmu thei dan chu 001 a ni chun chu 1 kat tu khan a hmu ding a ni chu. Kha kha ei hriet fie ding, ei hriet fie dan ding ni raw se. Chu chun a dang chu ei hriet fie tho ring um a, ei lo hriet thiem naw pal a lo um chun chu hun a la um a, comment-a hai dam khan ei hung comment zawk unla, in tin am ana va buoi de in ti chun chu, in hriet thiem naw lo um pal chun chu comment hai khan nuom an le ei hung hril fie unla. Thlirtuhai kha a tawp chen lo la thlir fan fan dingin ei hung ngen cheu a nih. Chun a kat dan ding hi, a thaw dan ding hi, draw dan ding hi, top 3 ei lak dawk phawt ding a nih. A san chu ei lottery-a hin HSA Diphu lottery hi first prize chau a um leiin, hi first prize hi direct-in thlang dawk lawp tawp loin top 3 thlang dawk ei ta, chu top 3 lai chun a man ding pakhat, tu mana a mantu kha kha ei thlang dawk ding a nih. Chu chu a thaw dan ding chu a dawta ei hril nawk pei ding ni sien, tu hin top 3 thlang, ei thlang phawt ei ta, top 3 hai chu ka ruolnu hin a mi pawt pek a ta, en loin, ken hin ei shuffle ka ta hieng hin. Pakhat khatin mi pawt pek a ta, chu mi pawt pek zoa chun chu chu number chu hi taka hin amain marker le paper pakhat a lo chawi a. Chu chu a number chu ei mit hmu a ngei khan a ziek lang a ta, kha ngai kha 3 hai kha ziek lang ei ta. Chu top 3 hai chu hin ball pakhat a insing ei ta, mi pathum hai chu. Chu chu, chu taka mi pathum hai laia lucky of the luckiest maw an ti mani. Kha ang kha, a vang nei tak kha ei lak dawk ding a nih. Chu chu ei thaw dan ding a nih. Tu hin sim tieng mi hang pek sien ka ruolnu hin. Ṭawng upa ei zuk hmang ve an chu maw. Ni sien. Le, hung ban ro le. Number pakhat hi dit tak hung la dawk ro. A la chawk, a la chawk pawl. Ama hi hme chawk thiem a na. Mi pet tawp raw se, ken hung en ka ta. Ka lawm e. Hi hi a number pakhatna ding a ni a. Iengzat number am a ni ti chu lo en ei tiu aw. Ei number lo ni chun chu khut ben dur ei tiu aw. Kei khom en dal ka ti. Nupui hai en hmasa raw hai se. 3. A va. Ka lottery kat an dik ta naw tlat. A bul ṭan an dik ta naw tlat. Ana chu 3 a inṭan hai kha chance in nei nasa nih. 3. Hi ei la sie kir nawk ding a nih. 3 kha lo ziek thla phawt unla. Chun a dawta tu tang bawk khan hi taka mi next digit number a kha ei hang en nawk ding ni sien. An phit ta e, paper khom phit vong ta nga de. Le. Chawk pawl nasa. Ama ta pawt dawk tum ning a tih. Hei suklang ang bawk khan mipui tieng hei suklang nawk ei ta. Ehe, 3 bawk. A va poi de aw, tu tu an li kat tu hai kha. Lawmpui nuom khawp el, 3 3. An ta chu. 3 3, a next a mi hai chu 330 le iengzat am a ni ti kha, 330 chance a um a nih. Hi top 3 chau ding a la ni a, number indik lo kha chance la nei nawk pei ding a nih. Le hi, a last tak digit hi chawk pawl rak ei ti aw. Pakhat. Le, ei thaw nawk ei tih. 1. 3 3 1. 331 a ni chu. 331. First round-a mi khan hei ziek lang phawt la. 331. 331 lien deuin ziek ro. 331. 331. 331. Hi hi number hi hin lo sie ngei ta, hi top 3-a mi pakhat a nih. Hin lo sie ngei ta, tuhin top 3-a mi number 2 ei thlang nawk ding a nih. Ei thaw dan ang bawkin ei pawt nawk ei ti le. Ei sep ei ti. Le. Ei number kha an dik am? An ang am lo en ei tiu. Tuta chu ei en hmasa tang ka te aw. E heu. 8, a tawp tienga kat hai kha in vang nei ding hoi tlat. 8. Ei thun lut nawk ei ta. Lo chawk pawl nawk ei ti. Ka kut iengkhawm um naw. A dawta hieng tieng hin hei fe nawk ei ti. Le, hung pawt ro le. 8. 8. Ani, ke hmasa nawk ka ti aw. Ana, 3 hi tam hmel bak a, 3 bawk an pawt nawk ta, 8 3. 8 3. 8 3. A tawpna taka mi. Sorry, ka sukthlak pal hi. Le. Pawt ro le. 8 3 6, 8 3 6 a nih. A vang nei de, 8 3 6 ka tu a. A tawp tienga kat hai kha. 8 3 6. Le 8 3 6 ziek nawk le paper pakhat khan. 8 3 6. 8 3 6. Top 3-a mi 8 3 6 le 3 3 1 hai an la ni. Tuhin top 3-a, top 3-na pathumna hai ang thlang nawk ding ni raw se. Tuta ang bawk khan ei thaw nawk ei ta, tuta mi hi chu a vang nei le tul ding ta. Kei khawm ka lo kat ve a, ka la man naw zing a nih. Ka number khawm a la teu tawk naw nih. La zuk thlep ṭha met ei ti. Kar dam lo um met met lei khan. Chawkpawl nasa taluo khawm hi a pangngai va kir nawk pei a maw. Le. Pawt ro le. Khan chu. 9 an naw nih, 6 a nih. A poi ta de aw, 6-a kat hai kha. Kan kat ta naw leiin ka man ta naw ding a nih. Ana chu 6, 6 a tieng deua kat hai kha. Ei vang nei ding an ta chu. A dang hai kha lo la fe hmang chuong naw ro. A tawp chen tu nam a man ti kha la zuk en ei ta. Ei ruolhai dam an lo man thei chu maw, bu fak a dam mi kawr ei ti thei ni chu, mi ṭit ro khawm ei ti thei ni chu. Kha le kha lo man naw pal khawm a la nghak fan fan ei ti. Le. A pahnina. 6. 6 a na. 6 bawk. 6. 6 hi a tam. 3 le 6 hi tam a ni maw. 6 6. 6 6. 606 ti iengzam a ni hin ei en ei ti aw. Tawpna taka mi. 660. 660. 3. 663. 3 hi a um kim vong a nih, a number po hin. 663. Tuhin, hieng hin ei hang thaw ding an ta. 663. Chun 331 le 836. Hienghai hi top three hai an na. Top three hai hi tutan eight number pawt, ei thlep dan ang tho khan paper hi thlep ei ta. Chu chu pakhata hin ei sie tang ei ta. Chu chu pakhat chau ei hmang ta ding bowl. Hienghai po pakhata khan sie lut ei ta maw. Kha khan. Hi hi a um naw ni, iengkhawm hi um naw ni. A lo um khawm ni sien, hi va pathum hai chau kha an ta ding a ni chu. Maw. Hi hi ken hei thlep nawk ka ta, ka pawt ding a ni naw lei khan, a pawttu ding hin mi hung en pek naw sien. Mel khawm hung mel zeu zeu naw sien. A ṭha. Lawmpui in um khawp el, a mantu ding hi. Tu am a ni ti hi ei la hriet naw a. Number pathum hai lai hin pakhatin a man ding a ni a. Hi hi ei draw-na ding a tawpna tak ding an ta. Pathum, one, two, three, pathum hai kha a la ni zing a nih. Iengkhawm a um naw a. Iengkhat hai inthokin, behind the scene hai inthokin request a um a. La suk chin sar an mi ti ni. Approve ching ta ding. Khawm i la suk chin sa naw ka ti. Hi chu suk chin ta da lei ti, nakie in ek pal a tih. Hi hi pakhat hi ei thlak lut ding ta hi um ṭhak naw hi. Pakhat ei thlep nawk ei ta. Number a mantu ding hai kha lo la nghak fan fan ei tiu. Pakhat ei thlak lut nawk ding an ta. Pakhat ei thlep nawk ei ta. Le, mi pathum, pathum an um, pakhat, pahni, pathum. Hienghai lai hin pakhat thlangna um ta ding a ni a. A number sunga mi hai khat ieng am a ni ka hriet chieng ta, 331 a na, 663 a na, chun pakhat kha 836. Chuonghai chu a nih. Tuhin ka ruolnu hi ei pawt sin. Pawt ro le. En loin hung pawt el ro. En khawm an hmu thei naw ding a na chu. En lo khan ei pawt reng reng sin a fair zuol. Insiem pumin. Mit insiem pumin hung. Insiem pum khan ka hmel a sie deu a, naw dang tieng nghang ka ta ne la ti a, naw dang tieng nghang ei pal pek el ei tih. A pathuma thlang thei naw ni, pakhat chau a um ta ding tuhin chu. Tu am a ni aw. A mantu tu hi arsa ka du hlak a maw kei. Inhawi a la ti deu a. Thlirtu hai kha lo la thlir fan fan ei ti aw. Ei ruolhai dam a lo, an lo ni thei a. Le, a result ei puong hma hin lawmthu hrilna la zuk nei ta. Chu chu zoa, hi result ei zuk puong ding ni raw se aw. Hmar Student Association Diphu Karbi Anglong chun hun iemani inthok khan chawp le chil deuin lottery buotsai a ni a, cheng 21-a zawr a hung ni a. Lawmngaiin in mi lo lak pek kha kan lawm hle a. Hi hi lottery siema umna san hi Diphu HSA chun kan ei mamaw em em sound system, eini hnam dang kara um hlak ei ni a, hnam lam dam ei va suklang hlak a. Chu el baka program ei hmang chang hin hmang ding hi a um ngai naw a. Inring deuin mi private ta dam ei haw pek a chang le, inphalam deuin ei hang um hlak a. Ana chu anni hai khawm khan an inro naw a chu mani ngeiin nei ve inla ti hai dam kha committee chun nuomna hei nei a, chu chu le inzul chun lottery siem inla, chu chu ei hmu zat zat, a tam am a tlawm am, fundraising lo thaw phawt inla ei ti a, chu chu dungzui chun fundraising ei hang thaw a. Ei hmu rawn bek bek naw khawma ei ti lai zing khan beisei neka tam ti ngei ti, hnam hmangaitu ei lo tam khawp el a, a bikin Diphu sunga umhai, angni chunga khan kan lawm tak zet a nih ti chu kan hung hril a. Hma tieng pei khawm HSA hin activities dang dang hai khawm kan la hung thaw tum a. Hi hi mimal Mimal hlawkna ding iengkhawm a um naw a, ei hnam mawina ding vawng a nih a. Chu chu hria, mi lo la pektuhai kha in chunga kan lawm a nih. Chun a lawmman dongtu ding le a dong nawtu dinghai popo in renga chunga kan lawm tak zet a nih, lungril le tak zetin kan hung hril a nih ti chu mi lo hre pek dingin kan hung ngen cheu a. Lawmman hi, a dongtu hi, hieng laia list chu a um tho a, an rang thei anga mi hung collect pek dingin ei hung ngen nghal a nih a. Chu chu lawmman a dongtu chu tuhin ei hang suklang ta ding a nih a. Ei hang phawrlang hma hin ka sira nuoi ti tak em a, voi char mi zuk smile pek sien. An ti cute. Acha. Hei phur ei tih. Hei hawng tang ei tih. Ken hei en hmasa tak ka ta, chu chu zoa ka sira nuoin en tir nawk ka ta, chu chun mipui hung en ding ni raw se aw. Hi va pa ta ni re, hi va. So va ya fe lai ka. So lai a. A mantu hi 836 a nih. 836 in a man a nih. A mantu hi tu a man a, comment-a khan hung ziek unla, ei ni a lo ni chun chu. Aw. A mantu hi tu man a ti khat a hming hung hril unla, a naw leh live video call maw. Tu man a mantu kha. Ha? Aw, a mantu hi Madam Niang a nih. A live kha lo en zing am a ni aw. Hi, a mantu live-in kan hung suklang a nih. Le, hi 836. 836. Hi a mantu a na. La zuk inentir ei tih. An lang am khan. An lang. A mantu Madam Niang. Pi Niang a nih. Infim a te, a lawmum taluo. I lawmman. I lawmman hi kan lawmpui tak zet che ni ti chu HSA Diphu Unit-in kan hung hril sa che ni aw. Ticket iengzam i cut reng reng le, madam? Iengzam i cut a? Bu khat. Oh, bu khat a cut a. Oh, bu khat. Bu khat a cut a. A man a nih, lawmpui um le, an address Hebron a nih, bu fak a ko nuom, an lo keu ding cheu a ni chun chu, Hebron area sunga um, Hebron compound sunga um a ni aw mai. Le lawmum taluo, madam. I nuom a le intlan thei, i nuom a le intlan naw thei. Kan lawm taluo ni raw se. Le tuta lawmman dongtu kha Pi Niang a ni a. Tuta HSA Diphu Unit-a President George L. Infimate a nu a nih. Ama khan a man a. Pakhat chauin a man ding ei ti lei khan a dang chu pawt ding um ta naw ni. Ka po kha an tan. Ya, tuta vela dingin. Le, a tharin lawmthu ka hung hril nawn nawk ni sien, thlirtuhai popo, in lo thlir, in hun hlu tak in mi lo pekna lei khawmin kan lawm cheu a. Sawt tak dam dingin ditsakna kan hung inhlan cheu a nih. Le HSA dam zing raw se.